Assalamualaikum. Hari ini Ayu mau ngapain? Kasih tahu teman-temannya. Melukis. Emang mau gambar apa dulu nih? Oh itu. Terus? Green. Terus? Coklat apa? Brown. Terus? Green. Green lagi. Black. Black. Red. Yes. Blue. Terus? Blue. Lagi. Yellow. White. White. Orange. Orange. Brown. Brown lagi. Oke, yuk kita main. Udah siap ya? Iya. Tinggal gambar. Ayo. Gambar apa sayang? Hati dulu. Oh, gambar hati boleh. Gambar hati. Gambar hati. Gambar hati. Gambar hati. Itu hati siapa yuk? Hati mama. Wah, hati mama. Oke, jadi satu. Gambar apa lagi sekarang? Dan nanti kering sendiri, sayang. Di sebelahnya tuh, mau gambar apa? Warna. Ya, boleh. Suaranya apa? Halo sayang. Halo sayang. Merah-merah jangan aku taruh sini. Itu apanya itu? Bulat. Bulat-bulat. Tambahin hitam. Tambahin hitam. Jadi apa? Lollipop. Lollipop. Lollipop warna. Lollipop permen. Bikin apa lagi? Dicium. Biar apa coba? Tapi Warna putih. Warna putihnya taruh di mana? Oh, jadi warna pink. yang purple. Buat apa itu? Pelangi. Oh, pelangi. Pelangi warnanya putih emang. Iya. Bukannya pelangi itu warnanya warna-warni ya? Bukan. Kan I lihat. Lihat di mana? Warna apa itu? Nggak ada warnanya. Bukan. Jadi apa? Mana kucingnya? Itu bukan kucing. Oke loh. Siapa lagi, sayang? Putih itu ya? Mana sih? Aduk. Kucing udah jadi. Udah jadi. Jadinya apa ini? Kucing love meow. Kucing love meow. Itu lollipopnya buat apa? Sedot-sedotnya mainannya. Oh, mainannya. Mau digambarin apa lagi? Hati. Hati lagi. Hati warnanya biru yuk. Iya. Hati meow meow. Hati meow meow. Mainannya. Mainannya apa itu? Mainannya kan untuk tarik-tarik. Mainan tarik-tarik itu mah.
Mainan trik-trik yang kayak gimana yuk? Kayak pop light. Digigit terus. Gigit. Squishy. Itu apanya tuh putih? Yellow color. Yellow color. Mau? Matahari. Oh iya, betul. Matahari warnanya kuning. Matahari warnanya kuning. Ini warna hijau belum mau dipakai. Mau dibikin apa warna hijau? Hijau. Apa yuk? Tanaman. Tanamannya bulat. Tanaman apa bulat? Warna air ini Oh, warna apa itu? hijau. Hijau. Hijau putih. Hijau putih. Biru. Biru buat apa? Jenggot. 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 Ada jenggotnya ya? Ya bapak kan jadi kucing. Iya. Oke, udah jadi. Dikasih nama juga ya? Pamit dulu dong sama teman-teman. Teman, terima kasih udah nonton. Jangan lupa. Bye bye. Gimana bye bye? Bye bye. Dadah adek.